Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еизгоу олимпиатә команда алахәылацәа еидкылауа иазгәеиҭеит шгәахәара ду аспортсменцәа ас еиԥш аимадарақәа ахьрыбжьоу, насгьы урҭ иаҳа-иаҳа аизҳара иахьаҿу. Ҳара ҳзы акыр шаҵанакуа аспорттә иахьӡарақәа рылагьы Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьырдыруа. Мы гордимся тем, что у Абхазии есть давняя история, и история достаточно глубокая и интересная в спортивной жизни. И мы хотим дальше продолжать выстраивать эти отношения. Сегодня вот и представители комитета нашего, и олимпийского нашего подразделения, которые так или иначе стараются выстроить отношения со внешним миром, подписываются разного рода соглашения, которые позволяют нам быть более продвинутыми в этих вопросах. Ацәацәа рганахьала зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ари аспорт хкы азынхыҵуа Аԥстәылатәи еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Марик Тедеев ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ас еиԥш адкылара. Иара иажәақәа рыла, агәазыҳәара дуӡӡа рымоуп Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакеи дареи русеицуразы. Иҳәеит, шықәсык ахь знык иадамхаргьы, ишырҭаху ҳтәылаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргаларц, уи азы араҟа аҭагылазаашьа бзиақәа шыҟоу. Не раз подтверждали, конкретно что касается нашего вида спорта, представители Абхазии, высокий уровень, высокий класс. Мы уверены, что есть огромный потенциал подрастающего поколения, и хотелось бы тоже принимать в этом участие. Хотелось бы поблагодарить вот президента федерации, здесь находится Хутаба, Раш Хутаба, это один из первопроходцев среди Абхазии, человек с огромным именем, и ежегодно проводятся его турниры, и я принимал лично тоже в этих турнирах участие, и с удовольствием ребята приезжают. Нам бы хотелось, если это возможно, хотя бы один раз в год проводить здесь, в Абхазии, если есть такая возможность, сборы сборной России. Вот, потому что те условия, которые здесь есть, начиная с климата, начиная с менталитета народа, который живёт здесь. Вот, мы себя очень комфортно здесь чувствуем. И хотелось бы побольше здесь быть. Вот, и если бы вот такая возможность была, мы бы были очень рады. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дадгылеит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еизгоу акоманда алахәылацәа аҽазыҟаҵарақәа Аԥсны рымҩаԥгаразы иҟарҵаз ажәалагала. Мы будем это делать, для нас это важно. Эти взаимоотношения, которые позволят ещё раз демонстрировать усилия Абхазии в этих видах спорта. Несомненно, это для нас очень важно. Поэтому мы готовы к тому, чтобы как раз-таки создавать эти условия. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба иажәақәа рыла, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еизгоу акоманда зегь реиҳа иӷәӷәоу командоуп. Иара аспортсменцәа ирзеиӷьеишьеит иааигәахо Европа ачемпионати убасгьы адунеи ачемпионати рҟны аиааирақәа ргарацы. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба иажәақәа рыла, уажәы аус адулара иаҿуп ашәҟәы ҿыц «Спортивная слава Абхазии». Иазгәеиҭеит, ҳара ишҳамоу аспорт аҟны ахьӡара дуқәа аазырԥшхьоу, зыхьӡ наго аспорт азҟазацәа рацәаҩны, урҭ зегьы ашәҟәы иагәылалараны ишыҟоу. Иаҳҭаз аспортсменцәа ари зхы иақәиҭу ақәԥара ҳәа еизго Урыстәылатәи акоманда ду ауп. Убра иалахәуп адунеи зехьынџьара иахьынӡанаӡааӡо ачемпионцәа, олимпиа ачемпионцәа, даара аџьабаа збахьоу аспорт аан Урыстәыла зегь иреиӷьу ҳәа изхәаԥшуа, убри рзы аспортсменцәа алахәуп. Нас ара иаахьаз ыҟоуп. Абас убарҭ рҩызцәа аспортсменцәа ҳадаҳкылеит. Избанзар, абри аԥсуа зхы иақәиҭу ақәԥара ибзианы аус ауеит, иара Рашь Хәытаба хадас дамоуп. Даара ибзианы аус ауеит, ахәыҷқәа рацәаны иалахәуп, аиҳабацәа ыҟоуп, ибзианы иқәгылақәо ыҟоуп. Урҭгьы ирыхәаԥшуеит зны-зынла. Абри иреиӷьқәоу алхны уахь иҳашьҭуеит макьана абри Урыстәыла азыҳәан иқәԥаларц азы, избанзар, ҳара Аԥсынтәыла макьана уи абри Международный олимпийский комитет иҟоу шәҟәқәа ҳаҩхьеит, егьит, аха макьана уахь ҳрыдрымкыларц азыҳәан ҳа ҳбираҟ ала ҳазықәгылаӡом, избан, уи аганахьала Урыстәыла ҳацхраауеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аспортсменцәа Аԥсны иазеиӷьаршьеит Рашь Хәытаби Денис Царгәыши реиԥш иҟоу аспортсменцәа рыхьӡқәа есааира ирыцлаларц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аспортсменцәа рнапаҿы ириҭеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа, анаҩс еицҭырхит афотосахьақәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Быструков, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.